garçon qui a grandi dans la jungle, vit dans le village des hommes où il s'amuse avec Shanti, la fille qu'il a ramenée au village la première fois, et son petit frère adoptif, Ranjan. Ils passent leur temps à faire des blagues à Shanti. Ranjan se cache dans les buissons et en jaillit soudainement, rugissant comme un tigre. Shanti est effrayée et un peu fâchée, mais elle s'amuse. Le père de Shanti ne veut pas qu'il sorte du village. « La jungle est un endroit dangereux !» dit-il ordonnant à Mowgli et Ranjan d'aller à la maison. Mais Mowgli se languit de la vie dans la jungle et en particulier de son grand ami, l'ours Baloo. Mais il ignore que Shere Khan est sur ses traces, assoiffé de vengeance. Shere Khan n'a pas oublié le jeune et intrépide Mowgli, et il veut lui faire payer le fait de s'être attaqué à lui, surtout parce que les animaux de la jungle se moquent encore de lui et de sa fuite devant le petit homme. Mowgli manque aussi à Baloo. « Il ne faut plus essayer d'attirer Mowgli hors du village, » lui dit la panthère Bagheera. Mais un soir, Baloo s'introduit dans le village. Malheureusement, Shanti le voit et elle ignore qu'ils sont amis. « Une bête sauvage! À l'aide !» hurle-t-elle, réveillant le village. Effrayé, Baloo attrape Mowgli et s'enfuit avec lui. C'est vrai, il y a en effet un animal sauvage, mais ce n'est pas Baloo. C'est Shere Khan, certain de trouver Mowgli dans le village. Les villageois sortent de leur hutte pour chasser le tigre avec des torches et des bâtons. Il ne vient même pas à l'esprit de Shanti que Mowgli et Baloo puissent être amis. Elle pense que Baloo a enlevé Mowgli et qu'elle doit le sauver. Elle part à sa recherche immédiatement, éclairant la nuit avec une torche. La jungle est un endroit effrayant et Kaa, le python, essaye d'hypnotiser Shanti avec ses yeux pour la dévorer. Heureusement, Ranjan, qui a suivi la fillette, vient à son secours. Il est petit, mais il est déterminé et il frappe le serpent avec un bâton. Quand le jour se lève, Shanti et Ranjan sont perdus. Pendant ce temps, Mowgli et Baloo s'amusent comme avant. On dirait que Mowgli a retrouvé ses vieilles habitudes et qu'il n'a pas l'intention de retourner au village. « Ça, c'est la vie !» lance le jeune garçon. Mowgli et Baloo retournent aux ruines du temple où vivait le roi Louie, le roi des singes. « Les singes et moi, on a fait de cet endroit la cachette la plus secrète du monde !» explique Baloo. Mowgli pourrait y vivre en paix. Mais ses amis commencent à lui manquer et du haut d'un arbre, il regarde tristement le village loin. Baloo semble ne pas comprendre et il se vante auprès des autres animaux. « Mowgli ne reverra jamais ce village ni ce pot de colle de fille !» dit-il. Comme il se trompe. Bientôt, l'ours tombe sur Shanti et Ranjan. Baloo les convainc que Mowgli ne veut plus être leur ami. « Elle essayait de m'aider et toi, tu l'as terrifiée !» s'écrie Mowgli en colère contre Baloo. « Tu voulais que cette fille te retrouve !» dit Baloo, comprenant finalement ce que Mowgli ressent. Mowgli court après Shanti et Ranjan. Il les trouve, mais il n'y a pas de temps pour les embrassades car quelqu'un surgit de l'ombre. C'est Shere Khan. Mowgli attire l'attention du tigre, mais Shanti ne veut pas l'abandonner. « Reste ici, Ranjan. Il faut que j'aille au secours de Mowgli, » murmure-t-elle au petit garçon. Ranjan veut la suivre, mais quelqu'un le retient. C'est Baloo. « Détends-toi, petit, » dit-il. « Dis-moi où est Mowgli. » Et tout ce que Ranjan peut dire, c'est « Shere Khan !» Baloo serre les dents, met Ranjan sur ses épaules et court dans la jungle. Il y a un autre temple dans la jungle, un endroit inhospitalier entouré de lave en fusion. C'est là que Mowgli se cache parmi les ruines. « Qu'importe où tu te caches, je t'attraperai !» marmonne Shere Khan. Shanti est également arrivée au temple et Baloo apparaît derrière elle. « Toi !» s'exclame Shanti en brandissant son bâton. Mais Baloo explique ce qu'il fait là. « Je crois qu'on est du même côté, » dit-il. Ils peuvent aider Mowgli ensemble. Sans être vu, Baloo commence à taper sur l'un des gongs du temple avec ses pattes pour attirer l'attention de Shere Khan. Le tigre approche, mais Shanti tape sur un autre gong du côté opposé. Et Shere Khan va dans ses directions. Mowgli comprend que ses amis essayent de désorienter le tigre. Alors il tape sur un gong, lui aussi. Puis c'est au tour de Shanti, mais son gong tombe. Shere Khan la voit et grimace. « Alors, par qui vais-je commencer, petit homme? Toi ou ton adorable petit ami ?» Mowgli ne va pas abandonner son ami. Il se montre alors que Shere Khan bondit en rugissant. Mowgli et Shanti réussissent à sauter au-dessus d'un lac de lave et s'accrochent à une statue. Mais Shere Khan est un tigre.
Il est agile et il parvient lui aussi à s'accrocher à la statue juste sous eux. Ils sont trop lourds, alors la statue se brise et tous vont tomber dans la lave. Shanti allonge le bras pour s'agripper et trouve la patte de Baloo qui la retient fermement. Mowgli agrippe le pied de Shanti. Shere Khan a également évité la lave, mais la statue lui tombe dessus et maintenant il est piégé. Shere Khan n'embêtera plus personne pendant un moment. Mais à présent, où Mowgli va-t-il décider de vivre? Baloo sait ce qui est le mieux pour son petit homme adoré. « Vas-y, Mowgli. » lui dit-il. « Viens avec moi !» le supplie Mowgli. « Tu sais que je ne peux pas faire ça. » répond Baloo alors que Mowgli le regarde tristement. Ils s'étreignent et Mowgli court après Shanti et Ranjan vers leurs parents qui les cherchaient avec anxiété. Maintenant, ils peuvent embrasser leurs enfants et ils prennent aussi Mowgli dans leurs bras car ils l'aiment comme s'il était leur enfant. Mowgli n'est plus triste car le village ne considère plus Baloo comme un danger et il peut voir son ami quand il veut. Ils peuvent plaisanter et jouer comme autrefois. Mieux encore, ils ont maintenant d'autres amis pour se joindre à eux. Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Chassez de votre esprit tous vos soucis. Prenez la vie du bon côté, riez, sautez, dansez, chantez, et vous serez un ours très bien léché.